O'n i'n darllen bore yma o lyfr cyntaf Samuel. Ni'n parhau ni'n cyfres ni, ac i ni yn darllen o'r pedwerydd benod ar 15. Penod 19, pedwerydd benod ar 15. Ni'n mynd i ddarllen y benod cyfan, a wedyn fydd Carwyn yn dod ac yn agor y gair gyda ni. Felly, 1 Samuel, penod 19. Ugain. Mae'n ddrwg dy fi. Penod 20. Sori. Penod 20. Ais i'r holl drafferth nawr fel gweithio mas beth oedd 19 hefyd. Penod 20. Ffodd Dafydd o Naioth ger Rama. A daeth at Jonathan a gofyn, beth wnes i? Beth yw fy mai am pechod ger bron dy dad fel ei fod yn ceisio feinioes? Dywedodd Jonathan, pell y bo, ni fyddi farw. Edrych yma, nid yw fy nhad yn gwneud dim, bach na mawr, heb ddweud wrthy fi. Pam felly y byddai fy nhad yn celu'r peth hwn oddi wrthyf? Nid oes dim yn y peth. Ond tyngodd Dafydd wrtho eto a dweud, y mae dy dad yn gwybod yn iawn i mi gael ffafr yn dolwg. A dywedodd, nid yw Jonathan i wybod hyn, rhag iddo boeni. Cyn wired a bod yr arglwydd yn fyw, a thithau hefyd, dim ond cam sydd rhwng o fi ac angau. Yna, gofynodd Jonathan i Dafydd, beth a ddymunnu i mi ei wneud i ti? Ac meddai Dafydd wrth Jonathan, y mae newydd loer y fori, a dylwn fod yno'n bwyta gyda'r brenin. Gad i mi'n fynd ac ymguddio yn y maes tan yr hwyr drenydd. Os bydd dy dad yn holi'n arw amdanaf, dywed, fe grefodd Dafydd am ganiatad gennyf i fynd draw i'w dref ei hun, Bethlehem, am fod yna aberth blynyddol i'r holl dylwyth. Os dywed popeth yn dda, yna y mae'n ddiogel i thwas, ond os cyll ei dymer, byddai'n gwybod ei fod yn bwriadu drwg. Bydd yn deingar i thwas, oherwydd gwnaeth os gyfamod a mi ger bron yr arglwydd. Ac os bai ynof, lladd fi dy hun. Pam mynd â mi at y dad? Atebodd Jonathan, pell y bo hynny. Pe bawn i'n gwybod o gwbl fod fy nhad yn bwriadu drwg i ti, ond i fyddwn yn dweud wrthyt? Gofynodd Dafydd i Jonathan, pwy sydd i ddweud wrthyf os bydd dy dad yn rhoi ateb chwyrn i ti? Dywedodd Jonathan wrth Dafydd, tyrd, gad i ni fynd i'r maes. Aeth y ddau allan i'r maes, ac meddai Jonathan wrth Dafydd, cyn wired a bod yr arglwydd dduw Israel yn fyw, mi holaf fy nhad tua'r adeg yma fori am y trydydd tro. Yna, os newydd da fydd i Dafydd, yn fonaf air i ddweud wrthyt. Ond, os yw fy nhad am wneud niwed i ti, yna fel hyn y gwnelo'r arglwydd i mi. Jonathan, a rhagor, os na fyddaf yn dweud wrthyt, wedi ti gael mynd y maith yn ddiogel. Byddai'r arglwydd gyda thi fel y bu gyda'n tad. Os byddaf fyw, gwna drigaredd am mi yn enw'r arglwydd. Ond os byddaf farw, paid byth ag atal dy drigaredd oddi wrth fy nheulu. A phan fydd yr arglwydd wedi torri ymaith holl elynion Dafydd oddi ar wyneb y tir, na fydde Jonathan wedi ei dorri oddi wrth deulu Dafydd, a bydded i'r arglwydd ddial ar elynion Dafydd. Tyngodd Jonathan eto i Dafydd am ei fod yn ei garu, oherwydd roedd yn ei garu fel ei enaid ei hun. A dywedodd Jonathan wrtho, y mae newydd loed y fori a gwelir dy eisiau pan fydd dy le yn wag, a threnydd byddant yn chwilio'n ddyfal amdanat. Dos dithau i'r man yr ymguddiais ynddo adeg y digwyddiad o'r blaen, ac aros yn ymyl y garreg fan draw. Seitha fynnau 2-7 i'w hymyl, fel pe bawn yn seithi at nod. Wedyn, anfonaf y llanc a dweud dos i nôl y seithau. Os byddaf yn dweud wrth y llanc, edrych y mae'r seithau y tu yma i ti, cymer hwy, yna tyrd, oherwydd y mae'n ddiogel i ti, heb unrhyw berygl, cyn wired a bod yr arglwydd yn fyw. Ond, os dywedaf fel hyn wrth y llencyn, edrych y mae'r seithau y tu draw i ti, yna dos, oherwydd y mae'r arglwydd yn danfon i ffwrdd. Bydded yr arglwydd yn dist am byth rhwng o fi a thi yn y cytundeb hwn a wnaethom ein dau. Ymguddiodd Dafydd yn y maes, a phan ddaeth y newydd loer, eisteddodd y brenin i lawr i fwyta'r pryd,
a chymryd ei le arferol ar y sedd wrth y pared, gyda Jonathan gyferbyn, ac Abner yn eistedd oddi wrth ochr Saul. Ond roedd lle Dafydd yn wag. Ni ddwedodd Saul ddim y diwrnod hwnnw gan feddwl mai rhyw hap oedd, ac nad oedd yn lan. Ond pan oedd lle Dafydd yn wag drannoeth, ar ail ddiwrnod y newydd loer, gofynodd Saul i'w fab Jonathan, pam nad yw mab Jesse wedi dod i fwyta, ddoi na heddiw? Atebodd Jonathan, fe grefodd Dafydd arnaf am gael mynd i Bethlehem, a dweud, gad i mi fynd, oherwydd y mae gan y teulu aberth yn y dref, ac y mae fy mrawd wedi peri mi fod yno. Felly, os gwelid i'n dda, gad i mi fynd draw i weld fy mrodyr. Dyna pam nad yw wedi dod at fwrdd y brenin. Gwylltiodd Saul wrth Jonathan, a dywedodd wrtho, ti fab pitain anifydd. O'n i wyddwn dy fod yn ochri gyda mab Jesse, cywilydd i ti dy hun ac i warth dy fam, oherwydd tra bydd mab Jesse yn fyw ar y deiar, ni fyddi di na'r frenhiniaeth yn ddiogel. Anfon ar unwaith a thyrd ag ef ataf, oherwydd y mae'n heiddi marw. Atebodd Jonathan a dweud wrth ei dad, pam ei roi i farwolaeth? Beth y mae wedi ei wneud? Yna, hyrdiodd Saul waiw ffon ato i'w daro, a sylweddolodd Jonathan fod ei dad yn benderfynol o ladd Dafydd. Felly, cododd Jonathan, oddi wrth y bwrdd yn wyllt ei dymer, a heb fwyta tamed yr ail ddiwrnod y newydd loer, am ei fod yn gofidio dros Dafydd, a bod ei dad wedi rhoi sen arno yntau. Bore tranoeth, aeth Jonathan allan i'r maes i gadw ei oed a Dafydd, a llanc ifanc gydag ef. Dywedodd wrth y llanc, rhed di i nôl y seithau, a bydda fi'n ei seithi. Troedd y llanc yn rhedeg, yr oedd ef yn seithi'r seithau y tu draw iddo. Wedi'r llanc gyrraedd y man y disgynodd y seithau, gweiddodd Jonathan ar ôl y llanc, onid yw'r seithau y tu draw i ti? Yna gweiddodd ar ôl y llanc, dos, brysia, paid a sefyllian. Caslodd llanc Jonathan y seithau a'i dwyn yn ôl at ei feistr. Nid oedd y llanc yn sylweddoli dim, ond roedd Jonathan a Dafydd yn deall y neges. Rhoddodd Jonathan ei offer i'r llanc oedd gydag ef a dweud wrtho, dos, cymer hwy'n ôl adref. Wedi'r llanc fynd, cododd Dafydd wrth tu ôl i'r garreg a syrthio ar ei wyneb i'r llawr ac ymgrymu deir gwaith. Yna, cusanodd y ddau gilydd ac wylo, yn enwedig Dafydd. Ac meddai Jonathan wrth Dafydd, dos mewn heddwch, yr ydy mae'n dau wedi tyngu yn enw'r arglwydd, y bydd yr arglwydd yn dist rhwng ni a rhwng ein disgynyddion am byth. Yna, aeth Dafydd i ffwrdd, a dychwelodd Jonathan adref. Gwneud diolch i Dduw am ei air. Y dechnoleg yw'r gelyn. Dim byd arall. Gret. Beth o'n i'n gweud? Jyst rhag ofn bod rhywun yn gwylio a sydd ddim yn nabod ni, dwi'n aelod yma Mhenywel ac yn helpu arwain rhai o'r grwpiau cymdeithas ers nifer o flynyddoedd. A beth ni'n gwneud bore yma, eto fi'n meddwl mae pawb fan hyn siwr o fod yn gwybod, ond beth ni'n gwneud bore yma yw parhau yn ein gyfres ni yn llyfr cynta Samuel. Ni wedi cyrraedd pennod 20, diolch i Alun am ddarllen. A dwi'n ymwybodol wrth i ni ddod i'r benod yma, bydd llawer o beth sydd yn y penod falle yn dod fel dŵr ffres i rai ohono ni. Ond falle i eraill ohono ni bydd e'n teimlo'n drwm. A dwi jyst yn ymwybodol iawn o hynny ac yn gweddio fel nath Alun y bydd Duw yn defnyddio fe. Yn un newydd gan ni, yndyn ni, yr emyn diwetha, yng Nghrist ei hun, a ni'n canu'r geiriau, rwy'n eiddo mae'n eiddo i mi. A wedyn, dwi'n meddwl, un o'r cwestiynau mae'r benod yma'n mynd ar ôl yw, be mae hwnna'n golygu? A be mae hwnna'n golygu i ni fel eglwys? A be mae hynny'n golygu o ddiwrnod i ddiwrnod i ni fel Cristnogion? A mae'r benod 20, jyst cwbl o nodiadau wrth i ni gosod yr olygfa, mae'r benod yn ffocysu fwy na dim ar person Jonathan. Ni wedi cwrdd â Jonathan yn barod yn rhai o'r penodau cyn hyn. Ond mae'n wir i ddweud ar ôl y benod yma, mae e'n diflannu rhywfaint o'r llyfr. Mae dal yna yn y cefndir, mae'n nid un i ddau beth, ond dyma moment fawr Jonathan yn y goleuni yn y Beibl fel petai. Pam? Wel, achos, fel soniodd Sam, mae yna rhywbeth pwysig yma
am gyfeillgarwch. Cyfeillgarwch i ni, cyfeillgarwch Cristnogion, cyfeillgarwch bod yn ffrindiau gyda'n gilydd. Be mae hwnna'n golygu? A beth ydyn ni'n gallu dysgu, yn enwedig o gymeriad Jonathan. So, ni'n mynd i edrych ar ddau beth sy'n dod allan o'r benod. Yn gyntaf, y model yma o gyfeillgarwch Cristnogol. A'r ail beth yw aberth ffydd. Be mae aberth ffydd yn gallu golygu? Mae'n golygu rhywbeth mawr i Jonathan, a mae'n siŵr o olygu rhywbeth sylweddol i bob un ohono ni hefyd mewn gwahanol ffyrdd. So, beth yw'r trap y benod? Wel, adnod 3, chi'n cofio, drychwch gyda fi os oes Beibl gyda chi. Adnod 3, ni'n gallu gweld bod Dafydd ar ffô. Mae'n ffoi am ei fywyd oddi wrth Saul. Ond mae yna dal rhywfaint o obaith gyda fe. Mae'n mynd at Jonathan, a Jonathan, rhag ofn di rhywun ddim yn cofio, Jonathan yw mab y brenin Saul. So mae Dafydd yn ffoi rhag y tad, a mae'n mynd at Jonathan y mab. Ac mae Dafydd a Jonathan yn nabod ei gilydd, tym bach mwy na hynny gweud y gwir, a mae Jonathan yn rhoi cymorth iddo, a mae'n creu cynllun bod Dafydd yn gallu cuddio, ac y bydd Jonathan yn mynd o flaen y brenin i sort of gweld os oes na unrhyw obaith erbyn hyn, bod Saul ddim wir am lladd Dafydd. So mae Jonathan yn mynd fel rhyw fath o cover o flaen y brenin, o flaen Saul. Ond mae'n dod yn hollol amlwg yn anffodus bod rhaid i Dafydd ffoi yn bell i ffwrdd. Bod yna ddim gobaith bod Saul yn mynd i newid ei feddwl, ac a dweud y gwir, mae Jonathan ei hun nawr, mae'n troi mas, fel mae Alun newydd allan, mae Jonathan ei hun yn dod i berygl wrth ei dad. Mae gyda Saul, chi wedi deall hyn eto? Mae gyda Saul hobi. Hobi Saul yw codi gwaywffon, nid pensil, yn gwaywffon, a tafliau at bwy bynnag sydd yn gwneud yn grac yn y foment yna. Mae'n gwneud sawl gwaith yn y llyfr. A mae'n neud hynny at Jonathan, mae'n trial lladd ei fab. So dyna yn fras yw beth sy'n digwydd yn y benod. A wedyn, dyna'r cefndir wrth i ni edrych ar y cyfeillgarwch yma ac aberth ffydd. So, ni'n i ddechrau gyda y syniad yma o gyfeillgarwch Cristnogol. Cyfeillgarwch Cristnogol rhwng y ddau ddyn, rhwng Jonathan a Dafydd. A mae'r benod gyfan, mae eisiau darllen tymed bach rhwng y llinellau, ond dim gormod. Mae'r benod gyfan eisiau ni weld y cyfeillgarwch yma ac eisiau gweld natur y cyfeillgarwch yma. So drychwch yn gyntaf ar adnod 4. Mae Jonathan yn gofyn Dafydd, beth wyt ti eisiau fi wneud drosto ti? Dafydd mewn peryg, mae'n mynd at Jonathan ac ymateb Jonathan yn straight yw, beth wyt ti am i fi wneud drosto ti? Gret. Ymateb syml, ffrind. Dim, sortio ti'r peth mas, mae Jonathan yn fodlon. Na'r peth cyntaf. Symud mlaen. Adnod 13. Mae yna rhai eraill, ond dyma rhai mwyaf amlwg. Adnod 13. A wedyn, beth sy'n digwydd fan hyn, yw mae Jonathan yn dweud wrth Dafydd, bydded yr arglwydd gyda thi fel y buodd gyda'n tad. So, tad Jonathan yw'r brenin, a nawr mae Jonathan yn gwneud yn hollol glir, trwy ddweud y geiriau hyn, bod Jonathan gyda Dafydd. Mae'n glynu at Dafydd, mae'n ochri gyda Dafydd. Mae'n mynd i fod yn driw, mae'n mynd i fod yn ffyddlon i Dafydd. Na beth ych chi eisiau mewn ffrind, ond ife? Ffyddlondeb. Dyna ni nôl at hynny. Ewn ni mlaen, adnod 17, a mae Jonathan yn tyngu eto i Dafydd. Tyngu, mae'n gwneud llw, mae'n addo, yn tyngu eto i Dafydd am ei fod yn ei garu. A chi'n gweld y geiriau hyn? Adnod 17. Tyngodd Jonathan eto i Dafydd am ei fod yn ei garu, a wedyn, jyst rhag ofyn bod ni ddim wedi deall ystyr hyn, oherwydd yr oedd yn ei garu fel ei enaid ei hun. Mae'r awdur fan hyn, mae'r ysbryd glân yn ei pwynt pwysig, yn ei garu fel ei enaid ei hun. Falle bydd hwnna'n atgoffa chi o rhywbeth yn Testament Newydd. Dawn ni nôl at hynny hefyd.
A wedyn, ymlaen, a fel bod chi ddim yn meddwl bod hyn i gyd jyst ar ochr Jonathan. Mae Jonathan yn gret, mae Jonathan yn ffyddlon, mae Jonathan yn ymateb, mae Jonathan yn ffrind da, mae Jonathan yn caru Dafydd. Beth am Dafydd? Wel, adnod 41, fel bod ni ddim yn dechrau amau bod hwn yn beth dwy ochrog. Adnod 41, wedi'r llanc fynd, cododd Dafydd o'r tu ôl i'r garreg, a syrthio ar ei wyneb i'r llawr ac ymgrymu deirgwaith, yna cusanodd y ddau ei gilydd ac wylo. Mae rhaid iddyn nhw wahanu. Maen nhw'n wylo yn enwedig Dafydd. Yn enwedig Dafydd. Mae Dafydd wir yn drist o orfod mynd i ffwrdd o Jonathan fan hyn. Dwi'n yn gwybod, falle, a fydd e'n gweld Jonathan eto. So mae'r darlun yma, yr holl ffordd drwodd, bod y rhain yn gyfeillion agos. A mae'r awdur eisiau i ni sylwi bod nhw'n drew i'w gilydd, bod nhw'n agos ei gilydd a natur eu cyfeillgarwch. A dyna'r pwynt cyntaf i ni bore yma, wrth i ni edrych ar hyn. Mae fel sef llyfr cyntaf Samuel wedi arafu yma. Mae wedi bod yn symud ar wahanol, weithiau mae'n symud yn gloi, weithiau mae'n symud yn araf, ac yma mae'n arafu, a mae fel, dychmygwch bod e'n ffilm, mae fel se'r camera yn stopio, a jyst yn gorfodi ni edrych ar un peth am gyfnod. A'r peth yma yw eu cyfeillgarwch nhw. A'r pwynt sy'n dod mas o hynny yw bod cyfeillgarwch Cristnogol yn bwysig. Dyw e ddim yn rhyw extra bach neis. Mae'n rhan o beth dyn ni'n cael ein galw iddo fe trwy'r Efengil. Enghraifft, mae sawl lle allan ni fynd yn y Testament Newydd. Ni'n cael sgwrs gyda Emmanuel yn dysil diwetha. Mae'n debyg yn Nigeria, taw 2 awr y gwasanaethau yr eglwys, so gobeithio bod chi wedi cael brecwast da. Na, ewn ni jyst i Ioan 15, lle mae Iesu'n dweud wrth y disgyblion, dwi ddim yn eich galw chi mwyach yn weision, rwy'n eich galw chi'n gyfeillion. Gret, ni'n gwybod hynny gobeithio. Os y'n ni'n Gristnogion, y'n ni'n gallu bod yn ffrind i Iesu. Mae Iesu'n galw ni'n ffrind iddo fe. Mind-blowing, ond mae'n wir. Ond mae Iesu wedyn mynd ymlaen. Mae'n mynd ymlaen yn adnod 17 yn yr un benod i ddweud, oherwydd hynny, dwi am i chi, ddisgyblion, garu eich gilydd. Hynny yw, yr Efengil yn syml iawn yw bod ni yn gallu bod yn ffrindiau gyda Iesu, oherwydd beth mae wedi wneud drosto ni ar y groes. Ond wedyn yn sgil hynny, mae'n dweud wrthon ni'n hollol glir ein bod ni fod i fynd yn gyfeillion i'n gilydd fel Cristnogion. Mae'n rhywbeth sydd fod i llifo yn naturiol. Mae'n gorchymyn, a dweud y gwir, gorchymyn i ni i garu ein gilydd. Mae yna adlais yma, yn dos yn adnod 17, y peth yma, lle mae Jonathan yn caru Dafydd fel ei enaid ei hun. Yn union beth mae Iesu'n dweud o ran sut i ni fod i garu ein cymdogion. Yn union yr un syniad. So dyw hwn ddim yn optional extra. Ni'n edrych tipyn bach yn fwy fanwl ar beth yw y cyfeillgarwch yma, ond dyw e ddim yn extra. Does dim opsiwn gyda ni, fel Cristnogion, o ddilyn Iesu ar ein penni'n hunain bach. Dyw'r bywyd yma ddim fel doctor's waiting room. Dyw e ddim fel stafell aros i'r nefoedd, lle ni'n dod i'r eglwys, ni'n bach o small talk gyda'n gilydd, a wedyn yn fuan byddwn ni'n cael ein galw mewn i weld y meddyg wrth farw, neu rhywbeth fel hynny. Nid dyna beth mae'r Beibl yn ei ddangos i ni o gwbl. Mae llawer mwy, y darlun ni yn cael yn y Testament Newydd, mae'r bywyd yma llawer mwy fel ras, ond mae'n ras i ni'n rhedeg gyda'n gilydd, neu darlun arall i ni'n gweld yn y Beibl. Mae'r bywyd yma fel brwydr, ac yn ni'n ymladd fel byddin gyda'n gilydd. Nid single combat, ond byddin yn ymladd gyda'n gilydd ydyn ni. Meddyliwch am Effesiaid a'r arfwisg, a sawl darlun drwy draw. Ni angen ein gilydd fel cyfeillion, fel Cristnogion. Ond mae yna 2 nodwedd yn benodol i ni'n gweld yn y cyfeillgarwch rhwng Jonathan a Dafydd. A maen nhw gyd yn bwysig. Mi'n edrych ar nhw yn eu tro. Y cyntaf yw bod y cyfeillgarwch yma, rhwng y 2 ddyn yma, yn un bwriadol. Hynny yw, dyn nhw ddim just yn
gyfeillion yn ffrindiau i'w gilydd am eu bod nhw'n mwynhau cwmni ei gilydd. Nid jyst mater o hynny yw cyfeillgarwch Cristnogol. Dyna'r syniad i ni'n cael yn y byd. Sdim un y bod gyda hynny, gyda llaw. Dwi'n yn dweud hynny. Ond dyma yw'r syniad i ni'n cael yn y byd. Dylen ni chwilio am bobl i dreulio amser gyda nhw sy'n fel ni, sy'n clicio gyda ni. Ni'n gyfarwydd â'r iaith yna. Ni'n really clicio gyda'r person yna. Lovely. Gret. Ond dyw'r byd ddim yn mynd pellach na hynny. Mae'r Beibl yn mynd lot bellach na hynny. Meddyliwch enghraifft am y disgyblion Iesu, lle mae Iesu yn fwriadol yn dod am 2 blynedd a grŵp o dynion gyda'i gilydd, fydde ddim fel arall wedi treulio amser gyda'i gilydd. Maen nhw'n feddyg, maen nhw'n bysgotwyr, yn gasglwr trethu. Maen nhw'n bobl fydde yn y gymdeithas yna ddim wedi bod yn ffrindiau o gwbl. A mae Iesu'n dod yn nhw at ei gilydd. Mae yna gynhesrwydd, yn amlwg, mae yna gynhesrwydd rhwng Jonathan a Dafydd yma. Ni wedi edrych ar lle ni'n gweld hynny, mae'n sawl man gwahanol. A mae'r cynhesrwydd yna yn helpu Jonathan a Dafydd i weithio at y nod. Nawr, eu nod nhw yw gweld, oherwydd mae Duw wedi dweud bod Dafydd yn mynd yn frenin. Maen nhw'n gweithio, dyna pan mae Jonathan wedi gwneud cyfamod iawn. Ond mae nod gyda ni, fel Cristnogion. Ein nod ni yw dilyn Crist. Dyna ein nod ni mewn bywyd. Mynd trwy'r bywyd yma yn dilyn Iesu. A popeth mae hynny'n golygu wrth gwrs. A mae hwnna'n meddwl y gallwn ni gyd fod yn gyfeillion bwriadol, os hoffech chi, gyda'n gilydd, pwy bynnag ydyn ni. Dwi ddim yn clicio gyda bob un ohonoch chi. Dydych chi gyd ddim yn clicio gyda fi. Dydyn ni gyd ddim yn clicio gyda'n gilydd. So what? Nid dyna'r pwynt. Dyw e ddim yn berthnasol. I ni yma i gefnogi ein gilydd tuag at y nod, sef Crist. Ac felly, mae yna gyfle gyda ni, wrth i ni fod yn fwriadol. Allwn ni ddweud pethau, gofyn pethau i'n gilydd, i helpu i'n gilydd ar y ffordd yma. Wyt ti'n wynebu heriau ar hyn o bryd? Dwi wedi cael yn annog yn ddiweddar trwy hyn. Dwi ddim yn dod yn naturiol, ond mae'n rhan o bod ni'n fwriadol fel cyfeillion yn mynd tuag at y nod gyda'n gilydd. Yn ail, mae cyfeillgarwch Jonathan a Dafydd fan hyn yn un ffyddlon. Mae'n un ffyddlon. Mae treialon o bob math yn dod i rwygo nhw i ffwrdd o'i gilydd. Mae'n digwydd yn y bennod yma. Ond maen nhw'n glynu at ei gilydd fel mae ffrindiau yn gallu wneud. A dyna'r math o ffrindiau y dylen ni fel Cristnogion fod gyda'n gilydd hefyd. Mae'n siŵr y bydd yna rai ohono ni sydd yma bore yma yn wynebu treialon yn y flwyddyn sy'n dod, a treialon ni ddim yn disgwyl, byddwn ni ddim yn gallu dychmygu nhw nawr. Dim bob un ohono ni siŵr o fod, ond mi fydd rhai ohono ni. Ac mae ffyddlondeb Jonathan i Dafydd yn y benod yma ac yn y beth sy'n adeiladu lan ato fe, yn fodel i ni, i fod yn barod. Pan fydd y treialon yna'n dod i rywun arall, bod ni'n barod i gymryd y faich fel y gallwn ni, i fod yn ffyddlon dros ein gilydd, bod yna am ein gilydd. Yn drydydd, adeiladu ar hynny, mae'r cyfeillgarwch rhwng Jonathan a Dafydd yn un costus. A falle to dyma y pwynt pwysica, o'n i ddim. Mae'n gyfeillgarwch i Jonathan sy'n costio ei ddiogelwch iddo fe. A mwy na hynny, edrychwn ni yn y man ar hynny. Ond mae'n costio ei ddiogelwch iddo fe. Mae yna ymroddiad go iawn. A dyna sydd ei angen mewn cyfeillgarwch Cristnogol yw ymroddiad. Efallai na fydd cyfeillgarwch Cristnogol, sut bynnag math yw yn costio ein diogelwch ni i ni. Diolch i Dduw am hynny, am y tro. Ond fe fydd yn costio amser i ni. Ac mi fydd e'n costio ein egni i ni. A reality yw, bydd na ddim un cyfeillgarwch, pa bynnag math yw yn tyfu ac yn para heb y math yna o ymroddiad. Ond ni'n ffeindio wrth baratoi
Y llyfr yma, yn edrych am flynyddoedd, ond mae'n un da iawn iawn. Os chi eisiau darllen mwy rhywbeth fydd yn twymo'ch calon chi ac yn herio chi, mae hwn yn fyr iawn iawn. True Friendship gan Vaughan Roberts. Fi'n siŵr bod e'n dal ar gael am 4 pint neu rhywbeth ar y we. Gadewch chi fi ddarllen just 2 dudalen. Os ydych chi'n gwrando trwy gyfieithu, cymerch y fas just am foment fach wrth i fi ddarllen hyn. Ymroddiad, a'r gost yna mewn cyfeillgarwch. The leaders of one church I know always ask each other after a pastoral crisis has emerged, who are their friends? Who was there to help before the situation deteriorated so badly? And very often the answer is no one. Nobody was allowed close enough to know what was really going on. So the marriage difficulties, the temptations, the anxieties were faced in isolation. They might have been addressed, or at least diminished, if only others had been involved sooner. At the very least, the pain of the situation could have been lessened if it had been shared. If we are to develop true friendship with others, we must be prepared to be open with them. The Apostle Paul commands Christians to rejoice with those who rejoice and mourn with those who mourn. But that is impossible unless we know what joys and sadnesses others are experiencing. Too often, even in churches, we struggle to get beyond superficial interactions. We're often reluctant to be more self-revealing with other people because of the perception that they have their lives completely under control and that they would be horrified if they really knew what was going on behind the mask of our similarly sorted exterior. But the Bible is clear that we're all by nature deeply flawed individuals living in a broken world, so we will all, in our different ways, be facing battles against difficult circumstances and besetting sins. The greater our understanding of the Bible's teaching about the depth of human sin, the less likely we are to be shocked by revelations of our friends' struggles, and the more willing we will be to be open with them about our own. Llawer o bethau sy'n help mawr yn y llyfr yna, gyd yn dod o'r Beibl. Dwi'n meddwl mae hwnna'n neud y pwynt yn fwy hiawdl nag y bydden ni'n gallu. Mae yna her yma i ni o ran cyfeillgarwch, wir gyfeillgarwch, a'r ffaith fod e'n gostus. Ac yn gostus falle yn fwy na dim, o'n i ddim, yn emosiynol. Mae'n talu yn ôl ar ei ganfed. Peidiwch ag edrych o gwmpas wrth i fi gloi y pwynt yma. Peidiwch ag edrych o gwmpas a meddwl, wel, gobeithio bydd rhywun yn fy nhrin i fel hyn. Gobeithio bydd rhywun jyst yn bod yn trystio'n dda i a wedyn na i ymateb. Cymerwch chi'r cam cyntaf. Ewch ati i drin eich cyfeillion chi, pwy bynnag ydyn nhw o fewn yr eglwys, fel hyn, fel mae Jonathan yn neud tuag at Dafydd. Nid, gai bwysleisio hyn eto, nid am fod eich iachawdwriaeth chi yn ddibynnol ar hyn o gwbl. Dyw e ddim. Mae hwnna wedi sortio gan Grist. Ond am fod hwn, y ffordd yma o fyw os hoffech chi, yn beth da a phrydferth mae Duw wedi rhoi i ni fel anrheg yn y byd yma. A rhywle arall gallwch chi fynd hefyd, os oes gyda chi ddiddordeb i ddysgu mwy am beth sydd gan y Beibl i ddweud am cyfeillgarwch, yw diarhebion. Mae'n llawn o stwff am gyfeillgarwch, and that's not an accident. Hollol fwriadol. Felly, sylwch fod Dafydd yn goroesi y benod. Mae'n goroesi y sefyllfa yma oherwydd help Jonathan. Dyna mae'r cyfeillgarwch wedi wneud yn y pen draw, yw dod â Dafydd i ffordd i bwynt ar ddiwedd y benod lle mae wedi goroesi penod arall, dyw e ddim wedi cael ei ladd gan Saul, ac mae'n gallu parhau i ffoi. Wel, mae yna rhywbeth bach yna i ni hefyd. Fyddwn ni yn goroesi stormydd bywyd gyda help cyfeillion Cristnogol, nid hebddyn nhw. Dyna sut ni'n goroesi mewn un darn yn ysbrydol, gyda ein gilydd, nid heb ein gilydd. Dyma'r ffordd mae Duw ddewis cynnal Dafydd, nid jyst yn y benod yma, ond tu hwnt hefyd. Dyma sut nath Duw dewis weithio. A mae'r un peth yn wir trwy'r Beibl, o Moses ac Aaron, Paul a Silas, mae Duw yn caru gweithio fel hyn.
So mae yna rhywbeth yna i ni ymateb iddo. Yr ail beth i ni'n gweld, yr ail bwynt i gen i, a'r pwynt ola, trwy gymeriad Jonathan ac yn y benod yma, yw'r syniad yma o aberth ffydd. So mae gyda ni gyfeillgarwch Cristnogol, ond mae hefyd gyda ni aberth ffydd. So mae Jonathan yn fodel yma i ni o ffydd yn y brenin go iawn. Brenin mae'r arglwydd wedi rhoi mewn lle. A mae'n fodlon dilyn y brenin hwnnw, sef Dafydd, beth bynnag yw'r goblygiadau iddo fe ei hun. Mae wedi gwneud cyfamod, soniais i gynne, penod 18 nath e cyfamod a Dafydd, i ddilyn Dafydd a peidio ceisio dod yn frenin ei hun. Ei dad yw'r brenin, so gallai fe ddisgwyl fod yn frenin ei hun. Nathon ni glywed hyn wrth Aron wythnos neu ddwy yn ôl. Ond erbyn dechrau'r benod yma, y cwestiwn yw, a wneith Jonathan ddal at y cyfamod yma, hyd yn oed pan fydd pethau'n troi'n anodd. Achos mae'n gobeithio, mae'n amlwg yn gobeithio yn adnod 2, bydd e'n gallu cadw at Dafydd heb fod hynny'n mynd yn gostus iddo fe. Chi'n gweld yn adnod 2, mae Jonathan yn gweud, pell y bo, ni fyddi farw. Edrych yma, nid yw fy nhad yn gwneud dim byd heb ddweud wrtha i. Mae'n amlwg bod yna rhyw obaith yn nghalon Jonathan y bydd pethau yn dal i fod yn iawn. Ond nid felly, a ni wedi gweld beth sy'n digwydd. Ac erbyn i ni cyrraedd adnod 30 a 31, nid yn unig ydy Saul eisiau lladd Dafydd, ond yn fwy na hynny, beth ydy'n gweud wrth Jonathan. Ti fab pitain anifydd. O'n i wyddwn dy fod yn ochri gyda mab Jesse, cywilydd i ti dy hun ac i warth dy fam, oherwydd tra bydd mab Jesse yn fyw ar y ddeiar, ni fyddi dyn arfrenhiniaeth yn ddiogel. Anfon ar unwaith a thyrd ag ddataf, oherwydd y mae'n heiddi marw. So dyna y geiriau mae Jonathan yn gorfod clywed oddi wrth ei dad, lle oedd e, jyst ar ddechrau'r benod, yn dweud, na, mae dad yn iawn. Bydd dad ddim yn gwneud dim byd. Fi'n nabod e, mae'n nabod fi. A mae'r reality yn wahanol i hynny. A mae hyn yn beth anodd i Jonathan. Os dim amheuaeth am hynny. Mae wedi gorfod aberthu ei statws bydol fel mab y brenin, ond yn fwy na hynny, mae wedi gorfod aberthu ei berthynas gyda'i dad, mwyn dilyn y brenin go iawn, y brenin mae Duw wedi addo, neu wedi rhoi ein einiad arno. A'r cwestiwn i ni, fel Cristnogion, yw newn ni gadw at ein cyfamod ffydd ni gyda'r brenin go iawn, sef Iesu Grist, hyd yn oed yn wyneb gorfod aberthu pethau eraill. Achos os y ni yn parhau i ddilyn Iesu fel brenin ym mhob sefyllfa, mae wastad yn golygu nad ni yw'r brenin ar ein bywydau ni ein hun mwyach. A ni'n dilyn ei air e. Ni'n dilyn ei gyfreithiau fe nawr. A dyw e ddim yn dda, wel, nid dyna'r ymadrodd iawn, mae'n dda i ddim dweud, ti yw'r brenin Iesu, troi fyny, di Sul, neu yn y bore, darllen ein Beibl, neu beth bynnag i ni'n neud. Ti yw'r brenin, diolch i ti Iesu, ti wedi rhoi bywyd newydd i fi, bywyd tragwyddol, ti wedi rhoi heddwch yn fy nghalon, ti wedi rhoi llawenydd y diogelwch i fi. Ond, pan mae'n dod yn fater o, wel, sut dwi'n treulio fy amser, neu beth dwi'n neud gyda fy arian, neu sut dwi'n ymateb i fy nheimladau fy hun, neu fy ngyrfa, na i wneud y penderfyniadau hynny. Dwi'n yn gweithio fel hynny. Ni'n gwybod hynny. Fi'n gwybod ni'n gwybod hynny, ond mae angen i gael ein atgoffa o hynny. Eto ag eto. Dim ond lle i un brenin sydd ar orsedd ein bywydau ac ar orsedd ein calonau. Ac os taw Iesu yw'r brenin yna mae fy holl arian, fy rhywioldeb, fy nheimladau, beth bynnag yw e, fy ngyrfa, beth bynnag yw e, pob dim yn perthyn iddo fe. A mae hynny'n beth da.
Mae hynny'n beth arbennig o dda. Ond weithiau fydd e ddim yn teimlo fel hynny. Weithiau mi fydd e'n teimlo fel aberth i ni'n gorfod wneud. Beth da i Jonathan yw dilyn y brenin go iawn mae Duw wedi rhoi mewn lle. Ond weithiau, mae'n anodd. A peidiwch anghamglywed i fan hyn. Dwi ddim yn sôn am rhoi popeth i fyny. Dwi ddim yn dweud, os mae Iesu'n frenin, i ni'n gofro ddim cael gyrfa, neu ddim cael beth bynnag, neu ddim cael unrhyw bleser. Dim o gwbl, nid dyna'r pwynt. Mae Paul, enghraifft, yn y Testament Newydd, yn defnyddio ei statws fel dinesydd Rhufeinig. Ych chi'n cofio hyn yn actau? Mwyn amddiffyn ei hunan. Mae'n defnyddio fe. Dwi'n rhoi fyny ei statws fel Rhufeiniwr. Mae'n defnyddio fe mwyn amddiffyn ei hunan yn y llys, ond mae'n neud hynny mwyn gwaith yr Efengil. Ych chi'n gweld, dyma'r model, dyma'r pwynt. Yr holl bethau hyn, bethau da sy'n cael eu rhoi i ni, beth bynnag ydyn nhw, arian, gyrfa, teimladau, beth bynnag, yr holl bethau yma, amser. Maen nhw'n bethau da yn aml os maen nhw'n cael eu defnyddio yng ngwasanaeth y brenin. Ond allwn ni fynd tipyn bach ymhellach yma wrth feddwl am Aberthyf. Mae hwnna, beth dwi'n newydd ddweud, mae'n wir i ni gyd, a mae'n wir drwy'r amser. Ond mae'n rhaid ni fynd tipyn bach ymhellach, achos nid yn unig mater o golli statws yw hyn, fel mae Jonathan yn gwneud, ond hefyd mae Jonathan, fel i ni wedi darllen, yn derbyn gwarth am ei fod yn dilyn Dafydd. Ac yn yr un ffordd, mae Paul yn derbyn gwarth am dilyn Iesu, ac mae yna rhywbeth yma hefyd i ni. Falle ddim pob un ohono ni, ond falle wir. Mae Jonathan yn mynd o fod yn dywysog gyda pob peth bydol o'i flaenau i gael ei sarhau yn gyhoeddus. Chi'n gwybod y darn yna nes i darllen jyst nawr, lle mae Saul yn gweud pethau cas at ei mab Peter yn y nifydd. Dyw hwnna ddim yn digwydd mewn preifat. Mae Jonathan yn cael sarhad cyhoeddus. Ac mae Iesu yn galw ar ei ddisgyblion, ond mae'n galw arno ni hefyd, i fod yn barod, nid jyst i fod yn barod, i ddisgwyl y gallai hyn ddigwydd i unrhyw un ohono ni, ac i fod yn fodlon am y math yna o aberth. Un lle mae hyn yn aml yn wir yw o ran perthynas o fewn teuluoedd. Nawr, dwi'n hynod ymwybodol wrth ddweud hyn, dwi wedi cael bendith mawr yn hyn o beth. Mae'r rhieni yn Gristnogion, ac felly dwi ddim yn siarad o brofiad, ond dwi yn siarad o beth mae'r gair yn dweud, a dwi yn nabod llawer o bobl sydd yn y sefyllfa yma. Os wyt ti, pwy bynnag wyt ti, y bore yma, yn dilyn Iesu, a dyw dy wraig neu dy ŵr ddim yn Gristion, dy rieni di ddim, neu dy blant di ddim, o ni ddim. Mi fydd yn teimlo'n aberth, yn aml, i fod yn wahanol. Mi fydd yn golygu gwneud penderfyniadau nad ydyn nhw ddim yn cefnogi. Nad ydyn nhw'n aml falle jyst ddim yn deall. A mae hwnna'n anodd. Mae jyst angen cydnabod hynny. Mae'n anodd. Mae'n rhan o'r llwybr, mae Iesu yn galw llawer ohono ni i ddilyn. A mae'n beth anodd. Ond ydych chi'n gwybod beth? Mae Duw yn addo rhoi teulu newydd i ni. Nid yn unig ydy e'n rhoi tad nefol i ni, tad nefol perffaith. Mae tadau yn y byd yma yn gadael ni lawr, ond dyw'n tad nefol ni ddim. So mae teulu newydd gyda tad nefol perffaith, ond yn fwy na hynny. Mae'n rhoi brodyr a chwiorydd i ni hefyd, yn dyw e? Rhoi newydd. Tadau a mamau yn y ffydd. Os ych chi'n hun yma, ac ych chi yn Gristion ac yn hun, yn fenyw hun, neu'n ddyn hun, mae'r Beibl yn galw chi. Meddyliwch am eich hunain o fewn yr eglwys hon fel tadau a mamau yn y ffydd i rei sy'n iau yn y ffydd. A wedyn, byddwch fyw fel hynny. Peidiwch a gwrthod yr ôl yna. Mae yna bobl sy'n angen i chi fod yn fam ysbrydol iddyn nhw, neu'n dad ysbrydol iddyn nhw. A dyma'r rhan o'r addewid, mae Duw yn rhoi
brodyr a chwiorydd, tadau a mamau newydd i ni. Mae hyn yn ddarlun hyfryd o'r eglwys. Dyma ddarlun y Testament newydd o'r eglwys. Ac yn aml, i ni gyd yn syrthio'n fyr. Ond ydych chi'n gwybod beth? Mae'n iawn. I ni'n syrthio'n fyr a mae'n iawn oherwydd gras. Mae'r ysbryd glân ar waith yno ni fel corff, ac mae'r ysbryd glân yn tyfu ni i fyw yn y ffordd hon. Does na ddim pwynt lle i ni di methu a lle mae gras yn rhedeg allan. Dyma ffordd Crist, nid ffordd y byd. A dyma mae Jonathan yn profi hefyd. Mae rhywbeth bach yma yn dysau. Mae Jonathan yn y benod yma yn colli ei dad. Really? Mae hwnna'n anodd. Ond mae gyda fe brawd yn Dafydd yn lle, a Duw sy'n darparu hynny. Mae dilyn y brenin go iawn. Fel Dafydd y mae Jonathan, Crist i ni yn golygu aberthu ein hawl ni i ddilyn ein ffyrdd ein hunain. Rhan o'r gost o fod yn Gristion yw hynny, ond mae'n gost sy'n fach i gymharu â'r trysor sy'n cael ei roi i ni yn lle. A chi'n bod beth yw'r trysor? Fi'n cloi gyda hyn. Y trysor yna yn y pen draw, y trysor mawr sy'n cael ei roi i ni yn lle, y gost, yw Duw ei hun. Mae cariad Jonathan at Dafydd a bodlonrwydd Jonathan i aberthu mwyn Dafydd jyst yn gysgod bychan o gariad Iesu tuag ato ni. Bodlonrwydd Iesu i aberthu ar ein cyfer ni. Dyna'r aberth go iawn sydd yng nghefndir ysbrydol y benod yma. Fel roedd Jonathan yn caru Dafydd ac yn fodlon wynebu marwolaeth hyd yn oed wrth law ei dad mwyn achub ei ffrind, mae Iesu yn ein caru ni ac yn fodlon wynebu marwolaeth mewn ffordd wrth law ei dad, un ofnadwy, mwyn ein achub ni. Dyna'r llawenydd sydd ar gael i ni. Fi ddim yn pylu, fi ddim yn cael ei gymryd i ffwrdd, fi ddim yn cael ei ddwyn oddi arno ni. Dyma'r nerth sydd yna a sy'n gallu peri ni i fod yn gyfeillion go iawn gyda pobl fydden ni ddim fel arall yn ymwneud gyda nhw mewn bywyd. A dyma'r aberth sy'n fwy o lawer nag unrhyw aberth i ni'n gallu wneud. Unrhyw aberth byddwn ni'n cael ein galw arno ni i wneud. A sy'n werth gadael pob dim mwyn ei dderbyn. Gadewch i ni felly ddiolch iddo am hynny.